ХӀокху хьадисехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «أتموا الوضوء، ويل للأعقاب من النار». Ламаз оьцуш хенахь эца ма-деззара оьцийла аша, ледарло а ца еш, хи кхача дезачуьнга хи дӀа а кхочуьйтуш, ша ма-гайтара, ша билгал ма-дарра. «ويل للأعقاب من النار». Ма йоккха декъазалла ю-кх эцу кӀажошна, цӀе шех, жоьжахатин цӀе шех хьакхалур йолуш долу кӀажош. Кхузахь лууш дерг хӀун ду? Масала, кога кӀажош хуьлийла я куьйга тӀехь меттиг хуьлийла иза, ахь хи ца кхочуьйтуш йолу меженаш, кхерам бу хьуна Ӏазапе лаца къематдийнахь, ахь кхача ма-деззара цига хи дӀа ца кхачийтахь, эца ма-деззара ахь ламаз ца эцахь. Иштта суннатехь деана а ду, масала, хьайн когаш хьо дуьллуш волчу хенахь, и когашийн юккъе пӀелгаш долу меттига и хийронаш, цига хи ца кхача тарло, масала, цига ахь куьйга, хьайн куьйга пӀелгашца цу юккъах чекхвалар хи а кхочуьйтуш цӀандара уьш леррина. Цундела кхерам боккха бу кхузахь болуш болу, цундела цу тӀехь чӀогӀа сема хила веза бусалба стаг.